ema oli Saksa ajal töötas Saksa ettevõttes raamatupidajana ja sellepärast oli ema Nõukogude korra aeg halb inimene, kes oli sakslaste kasuks töötanud ühelt poolt ja teiseks ta oli ühe kaitseliitlase naine, mis oli samuti väga suur patt tol ajal, kuulus nende sakslaste alla, kui Stalin andis korralduse kõik Venemaal elavad sakslased Volga äärde viia, siis Eesti suured Nõukogude ülemused leidsid, et me peame järgima sellele ettekirjutusele, mis terve liidu kohta kehtib, peab kehtima ka Eestis ja siis järelikult tuleb ka Eestist ära viia kõik sakslased ja 1945. aastal tuldi emale järgi küüditama, aga meie emaga siis sattusime ühte vagunisse loomulikult, aga kuidas ühte vagunisse, sest mina olin ju maal, siis emalt nõuti, et ema ütleks, kus mina olen, et mind kätte saades. Ema ütles, et ma olen maal ja siis nad tulid mulle järgi. Selle öössel, kui oli see küüditamine, välku lõi ja müristas ja mina magasin selles talus seal ärklitoas ja ma kuulsin müristamist ja millegipärast nägin unes, et maja läks põlema. Ja siis selle ehmatuse peale ma siis tõusin ruttu üles ja pakkisin oma asjad kohvrisse ära, mis mul olid. Õnnetuseks küll, kingad oli küll niimoodi, et kaks paari mul oli, mõlemist võtsin ühe kinga küll kaasa ainult. Aga riided kõik võtsin kaasa. Ja kui ma pakkimise lõpetasin, kuulsin ikka mürinat veel, aga vaatasin, täna ei ole nagu välku. Vaatasin aknast välja ja siis oli veoauto, kastis istus ema 2 püssimehe vahel, tuldi mulle järgi, tuldi meid Siberisse viima. Ja siis pidime autosse ronima ja siis toodi meid, ma arvan, vist pääs küll. Aga mingi segaduse tõttu ei viidud meid mitte lõunasse, vaid viidi põhja ja Kama jõe, see oli Volga harujõgi, mööda kallast veel põhja poole ülesse. Tollal oli Molotovi oblast, Vuoki rajoon, sai Katka küla. Hiljem oli selle rajooni nimi või oblasti nimi Permi oblast. Ja siis viidi meid metsatööstuskeskusesse, seal olid barakid, aga need barakid olid laudadest barakid ikka väga külmad. Ema pidi algul töötama metsatööstuskeskuses, aga siis selgus, et tema on raamatupidaja, siis pandi ta tööle raamatupidajana. Ja ema nõustus sel juhul ainult töötama raamatupidajana, kui nad võimaldavad mind kooli minna. Ja siis saadi mind sellest metsatööstuskeskusesse, külakeskusesse kooli. Ema jäi eraldi sinna metsatööstuskeskusesse. Aga minule võimaldati koht olla selle küla vanema toas üks nurk ahju taga, kus ma võisin olla. Emaga lubati meid kokku saada nendel päevadel, kui ema tuli sealt metsatööstuskeskusest kolhoosi keskusesse aruandeid tooma palkade kohta ja nii edasi. Ükskord kuus käis ema mind vaatamas ja ükskord kuus käis meie kolhoosi esimees käis sinna metsatööstuskeskusesse. Ja siis, kui me viimane kord käisime emaga seal kokku saamas, siis ema ütles, et ega siit midagi ei tule, et ega sa sinust elulooma ikka ei saa, et peaks minema koju tagasi. Ja siis me emaga planeerisime, kuidas peaks põgenema. Ema arvas, et tema saab ka põgeneda, et mitte ei sõida kohe Eesti suunas, vaid sõidame kõigepealt lõunasse, et siis ei osata meid taga otsida. Et niikuinii keegi ei mõtle selle peale, et me hakkame kaugemale minema kodumaalt. Emaga läksime mööda jõge, sest jõe kalast pidi oli kõige lihtsam teed leida. Ja siis tulime mööda seda lund emaga ja ema jäi sinna ühte majja järgi tulema, sest et kui me 8 liigume, hakkab silma, et mina hakkan vähem silma. Ilmselt oli see kõik niivõrd
stressi tekitav, et mul on täiesti mäluauk selle koha pealt. Ma ei tea, kuidas edasi sai, igatahes mul on edasi on meeles selline asi, et olin kuskil jaamas ja tahtsin edasi sõita kodu poole, aga ma ei tea, millise rongi pean minema ja kuidas ma üldse edasi saan. Et noh, kui ma lähen vagunisse, siis küsitakse pileteid, raha mul ei ole, pileti ostmise võimalust ei ole, dokumente ka ei olnud. Tuli ennast niimoodi varjata, et keegi ei tuleks meid kontrollima, aga kellegile silma ei jääks. Ja nüüd ma nägin selle jaama lähedal käis üks grupp poisse, kotipoisse seal ringi. Ja mõtlesin, küsin nende käest, et ega nemad niikuinii ei lähe kuskile kaebama. Et nemad ikka teavad, kuidas edasi saab. Läksin siis nende poiste juurde, poisid just, et nemad tahavad Kapri Baltikumisse minna, et lähme koos. Ja niimoodi meil tee jätkuski edasi nendega. Ma tahtsin kohe hakata Baltikumi poole sõitma, aga mina ütlesin teie, et enne peame kaugemale minema, sest niikuinii hakatakse mind ja ema otsima, et meil leppisime emaga kokku, et selle linna nime ma praegu ei mäleta või selle jaama nime, kus me pidime emaga kokku saama, et ma pean ema seal ootama ühe ööpäeva ja siis emaga koos edasi minema, et mina enne ei tule ja niikuinii hakatakse ema otsima ja siis otsitakse teid ka ja siis on tulemuseks see, et võite teid kinni püüda. Nemad ei tahtnud sattuda politsei või selle miilitsa silme alla, sest need pannakse muidu lastekodusse. Ja sellepärast nad olid siis nõus ka ühe ööpäeva olema seal selles jaamas, kus me olime. Ja sealt siis ootasime tõesti ööpäeva, ema ei tulnud. Ja siis hakkasime juba Eesti poole minema tagasi. Lõpuks saime kuskile niisuguse kohta, kus sai otse sõita Moskva peale. Mõtlesin, Moskvast edasi saab juba Leningradi, Leningradist edasi saab juba Baltikumi. Nad teadsid väga hästi, nad seigelnud kaua juba enne mind, et süüa saab alati, söögimuret sul ei pruugi olla. Öeldi mulle, et kõikides raudteejaamades on sööklad ja sööklatoit, mis järgi jääb, visatakse lihtsalt aknast välja. Ja siis võid minna välja ja korjata sealt. Ja siis said taskud täis topitud, kas siis kartuliputru või mida iganes. Leiba ja põhimõtteliselt leib oli see, mis me korjasime ja siis need toidujäänused ja mis sealt siis veel sai ikka taskutesse ja Moskvani sõitsime siis selle kaubarongiga ja Moskva Leningradi oli mingi loomavagun. Tühi loomavagun, millega oli loomi viidud Leningradi, niisugune vagun oli, et see oli õled, sõnikused õled olid maas, ma olin mingis sellises vagunis oli. Ja Leningradis istusin juba täitsa julmalt Eestis sõidu selle reisijate rongi peale. Mõtlesin, viiakse ära, et mina enam ei jaksa. Aga mind peeti ikka samasuguseks kotipoisiks, nagu nad kõik olid. Sest me olime siis kolmekesi seal järgi jäänud. Aga poisid rääkisid seal kupees, et me sõidame Eestist, et Eestis on sugulased taga, et peitke meid, kui nüüd miilits otsima tuleb, et siis me muidu viiakse meid tagasi Venemaale ja nemad ei taha Venemaale minna, tahavad Eestisse sugulaste juurde minna. Ja nemad tundsid meile kaasa, et ei taha sinna Venemaale tagasi, et ikka Eestisse, et Eestis on parem. Ja siis mul on väga hästi meeles, kui me siis Eesti piiri ületamise sain olla vagunis ja vaatasin aknast välja, mõtlesin, nüüd olen Eesti maa peal juba. Et nüüd ma ikka jään Eestisse, et kui pannakse kinni, siis ikka vast saab tagasi ei viida, et pannakse Venemaal vangi. Aga ei pandudki, tulin Tallinnasse välja. Hirm oli suur ja kui siis Tallinnas hakkas paistma juba need Eestis kõigepealt ma mäletan, kui millegi pärast ma nägin kirikutorne, siis see oli juba täitsa niisugune tunne, et nüüd Jumal kaitseb, nüüd pääsen.